Ngunyan aldaw sa tuyang isinisilibrar ang dakulang pagkamuot kan Diyos na pinahayag sa paagi ni Jesus na nanitawo. Sa tuyang sinisilibrar ang dakulang misteryo kan pagkamuot kan Diyos. Ini ang pagpadara kan sa iyang aki, tangani na kita iligtas sa kapangyarihan nin kasalan. Siya ang Emmanuel, nabuot sabihon, kaibata ang Diyos. Siya ang ilaw nin kinauban, ang liwanag nin kaligtasan. Ang manginginutan po sa selebrasyon kan Santa Misang ini, amo pa ka na tong Parochial Vicar, Reverendo Padre Joseph B. Abion. Matindog na pangabo sa pagpun kan Santa Misa. Sa ngalan kang Ama, asin ka ni Aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen.
Ang kagurangnan, mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. mga tugang ako on tana asin pagsulsulan, ang mga naginibon niyatong kasaalan, tanganing maging maninigo kitang magdulot kaining banal na misa. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kababayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katulinongan, sa mga tawong marahayan buot. Inuo maumika, rinurukyaw ika, sinasamba ika, pinapanguraway ika, pinapasalamatan ika. Huli ka nakula mo kamurawayan, kahurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos Amang makakamhan. Kahurang nan aking bukon, Hesu Kristo, kahurang na Diyos, Portero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mong pakimaherap. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, tan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita, O Diyos, na makangangalas na nagmukna, asin urog na makangangalas na nagbago, kan dignidad nin tawo, warasan kaming namimibi, na makisumaro kami sa iyang pagka-Diyos,
na nagpakanigong makihira sa samong pagkataho. Siya na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa paghinanyog kan liturya kan babasahon. Ipinapahayag ni Propeta Isaías kung paano mahihiling nin Jerusalem ang pagdatong kan Diyos sa sainda. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Abang gayon sa ibabaw kan kabukidan, kan mga bitis, kan mga parabareta, na naghaharubay nin katuninungan, nagbabareta nin karahayan, naghaharubay nin kaligtasan, nagsasabi sa Sion, hadi an sa imong Diyos, tingog kan sa imong mga tanod, na ninalangkaw ninda ang tingog, sarabay na nagkukurahaw sa kaugmahan. Tamata sa mata, sinda mahiling. Pagbalik kan kagurangnan sa Sion, magkukurahaw kamo, asin magsararong sa pag-awit nin mga narumpag sa Jerusalem. Tarinanga kan kagurangnan an sa iyang banwaan. Tinubos in Jerusalem. Nangaluskos an kagurangnan sa takyag niyang banal, sa mga mata kan gabos na nasyon, asin mahihiling kan gabos na puro, kan daga an pagligtas kan satong Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang gabos na puro kan daga, nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Ang gabos na puro kan daga, nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Mag-awit sa kagurangnan nin bagong awit. Naggibos siya nin mga ngangalasan. Nagligtas sa iya ang tuon niya, asin ang banal niyang takyag. Ang gabos na puro kan daga, nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Ipinamidbid kan kagurangnan an sa iyang pagligtas sa mga mata nin mga nasyon, ipinahayag an sa iyang kasuriputan. Ginigiromdom niya an sa iyang kabuutan, asin an sa iyang katotohan sa harong nin Israel. Ang gabos na puro kan daga, nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Nahiling kan gabos na puro kan daga, ang pagligtas kan satong Diyos. Maugmang mag-awit sa kagurangnan bilog na daga. Magbulwang nin kaugmahan, magkurahaw, asin magtugtog. Ang gabos na puro kan daga, nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Magtugtog sa kagurangnan sa arpa asin sa tingog nin awit. Sa mga trumpeta, asin tanog nin kamudyong, magayagayang mag-awit sa atubang kanhade an kagurangnan. Ang gabos na puro kan daga, nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. An babasahon, nagpapahayag na an katutuhan manunungod kan pagkamot kan Diyos, yaon sa gawi nin kaligtasan na inutob ni Jesus. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Sa dakul na beses, asin manlain-lain na paagi kay itong panahon,
Nagtaram ang Diyos sa satong mga magurang sa mga propeta. Sa kahuri-hurihi, ngunyan na mga aldaw, nagtaram siya sa to sa aki, na iyo ang ginibo niyang paramana kan gabos, asin iyo ang iginibo niya kan kinaban. An aking ini, an banaag kan sa iyang kamurawayan, tanda kan sa iyang katunayan, nagdadara kan gabos sa mapangyari niyang tataramon. Pakalinig kan mga kasalan, nagtukaw sa tuukan sinanglitan sa kahalangkawan. Naging labi kahalangkaw sa mga angheles, siring na mayo sa indang kapantay, an minana niyang ngaran. Tas si isay lamang ang sinabihan sa mga anghel, Aki ko ika, ako ang nangakis sa imo niyan. Asin man, ako magiging niyang ama, asin siya magiging kong aki. Giraray, sa pagdara niya kan panganay sa kinaban, nagsasabi siya, Magsamba sa imo, ang gabos na anghel kan Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Matindog pan gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa kapinuunan, iyo ang tataramon nasa kaibahan ng Diyos, asin ang tataramon ng Diyos. Poon sa kapinuunan, kaibahan siya ng Diyos. Huli sa iya, ang gabos na bagay nahaman. Kung mayo sinda, dainin anuman na nahaman. Nasa sa iya ang buhay. Asin ang buhay na iyan, iyo ang ilaw nin tao. Ilaw na nagliliwanag sa kadikluman, ilaw na dai madadaog nin kadikluman. Duminatong ang sarong taho na sugo nin Diyos. Ang sa iyang ngaran Juan, siya napadigdi sa pagsaksi dapit sa ilaw, saksi sa nasya kan ilaw. Ang tataramon iyo ang tunay na ilaw na nagliliwanag sa gabos na tao, asin siya minadatong sa kinaban. Yaon siya sa kinaban, asin huli sa iya, linalang ang kinaban. Alaga dain namidbid nin kinaban kung si isay siya. Duminatong siya sa iyang sadiring banwa, alaga dai siya inako kan katauhan na sadiri niya. Alaga ang gabos na nag-ako sa iya, tinawan niya nin kapangyarihan na magin mga aki nin Diyos. Ang gabos na nagtutubod sa iyang ngaran, bakong gikan sa dugo o sa laman,
o sa kagustuhan nin tao, kundi gikan sa Dios. Asin ang tataramon na ni tao. Nakisumaro sa tuya, asin nahiling ta an sa iyang kamarawayan. Kamarawayan kan aking bugtong nin Ama, panoin pagkamuot, asin katotoohan. Mga tugang an marahay na bareta kan sa tuyang kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Tukaw po. Merry Christmas po sa inyong gabos. Baka day pa nindo nababati o nag-greet ang sa inyong mga kataid, sa atubang, sa likodan, bation po nindo. Merry Christmas. Yan. Kumusta po kamo? Di maka mo napagal sa Christmas party na sa kadakol-dakol ninyong pig-attendan. O kaya nakadakol ning lechon. Ha? Kaso bagong aga, sumisa ko alas 8, napagmata ako 8:11. Then ako nagkarigos, naglimugmog lang ako, tapos nagmisa. Nabago si routine ta every day for 9 days, alas 3 nagmamata. Kaya nagbago si body clock. Kaya na-late sa misa si Father. Katakot pa kaiyan, kadakol kasal pag December. Kadakol nagpapakasal. Kaya namatayan ko ang pagkasuya. Kadakol nagahadukan. Nagpapainggit kay Father. Sana all. Joke mo lang iyan. Just to buhay na buhay ang Kapaskuhan sa kaugmahan. Anyway, ang tunay na kahulugan kang Pasko, iyo ang Diyos na namuot, bako lang sa tataramon, kundi ang pagdulok niya sa tuya, ang pagiging tao, patunay kan sa iyang pagkamuot. Naging tao siya, tanganig mamatean niya to, ang sa tuya o ang sa iyang pagkamuot. Kung may saro pong tataramon na masakiton ipaliwanag, alagad madalion mamatean, mayong iba kundi pagkamuot. Sabi nga ni kaiyan, pag yaon, day pinapansin. Pag mayo, iyo ang hanap-hanap. Yan. Ang pagkamuot, namamatean, pag mayo naan, namumutan. Mga tugang, sabi sa Ebanghelyo, ang tataramon na ni taho, asin nanahan sa tahaw niyato. And the Word was made flesh and dwelt among us. Kung mahiling nito ang bilin, hayag-hayagan ang tataramon ni San Juan, ang verbo na ni taho. Kaya, ang pinakasentro kang mensahe kang Kapaskuhan, bako lang na ang Diyos nagtaram, kundi nanitaho. Dahil lang siya nagpadara ng sugo, kundi ipinadara niya ang sa iyang sadiri. Siya mismo ang nagdigdi. Kaya ang punto, ang Diyos na namuot sa paagi na mamatean kan taho. Namuot ang Diyos sa paagi na ini kaipuhan, mamatean ang gayo kan taho. Sabi sa filosofiya, ang pagkamuot, bako lang ideya. Ini pinapatunayan ni Aristotle. Sabi niya, ang tunay na kaaraman, bako lang nasa isip, kundi nahihiling sa gibo. Dahil sapat na aram niya to na maging marahay, kundi dapat ini isinasabuhay ang pagiging marahay. Asin iyan ang ginibukang mahal na Diyos. Dahil siya nag-stay sa langit na nagsabi, mahal ko kayo. Kundi ang kasimbagan niya, iyon na siya madigdi sa kinaaban. Tanganig maging tao. Kung nagsabi siya na mahal kita o padangat lang kita, masabi kita, Lord, noted. Yun lang iyan. Gano'n pagharayuon. Yaon sa langit, nagsasabi siya, mahal ko kayo, namumutan ko kamo.
Kaya baga sala itong kanta na God is only watching us from a distance. Kung nagsabi ang Diyos na padangan kita yaong sa langit, baka tama ining kantang ini, God is only watching us from a distance. Alagad bako, ang ginibok ang Diyos, nagbaba siya sa kinaaban. Naging umboy. Umboy na naghibi, umboy na nalipot, umboy na naglaom sa kugos kang sarong ina. Sa madaling sabi, ginibok ang Diyos na konkreto ang sa iyang pagkamuot. Namamatean ang sa iyang pagkamuot. Bako lang konsepto, bakong theory, bakong abstract. Kaya ang sabi ni San Juan, logos. Ang tataramon, ang pinakahalangkaw na rason kang universe nakahigda sa sabsaban. Ang tataramon na nitaho. Kaya kung may exam sa philosophy, pasadong-pasado si San Juan sa iyang isinurat, ang tataramon na nitaho. Kaya ang Diyos dailang nasa langit kundi kaibahan niya to. Iyan ang buot sabihon kan Emmanuel. Diyos na uya sa tuk, na nilaman, na nitaho. Sa teolohiya, magayunan ang pahayag. He came to what was His own. He came to what was His own. Hilingon niya to, ang pinaka-original na plano kang Diyos talaga, iyo ang makaibahan kita. Sa istorya kan paglalang, matapos siyang gibuhon ang gabos, iyo ang sa iyang original na plano, makaibahan ang tao. Alagad, ang tao, iyo ang nagsuhay sa Diyos, sa presensya kan kasalan. Alagad, dahil napunduduman ang original na plano kang Diyos. May ikadawa siyang plano, ang iligtas kita. Kaya, pigplano niya na manitaho. Paagi iyan, tanganig maligtas kita. Ibig sabihin, bakong dayuhan ang Diyos, bako na siyang iba sa satuya. Kung ang tao iyo ang pinakahalangkaw na may dignidad sa gabos sa iyang piglalang, mas lalo niya pa ining nilangkawan ang dignidad kan pinili niyang maging tao. Arog niya to. Dahil lang kita piglalang, pinalangkaw palalo ang satuyang pagiging tao. Ta siya mismo, Diyos, pinili na maging tao. Dahil lang kita piglalang, inampun pa kita, dahil lang kita pinatawad, itinaas pa kita gabos. Kaya ang himala kampas kong ini, iyo ang Diyos na naging tao para sa gabos. Bako sa dikit, bako sa dakol, kundi para sa gabos. Napadigdi siya, tanganig da ikitaya angat na maging mayaman, kundi maging mayaman sa iyang pagkamuot. Dahil maging sikat, kundi masikatan kita kan sa iyang pagkamuot. Asin ang pinaka-importante, iyo ang dalan, kabanalan. Kita maging banal. Taang Diyos, naging taho, banal. Kaya ang taho man, dahil imposible na maging banal. Minsan, sinasabi niya to, importante ang pamilya. Ta diyan nahihiling ang pinakaenot na pagkamuot. Ta ang Diyos naglaog sa pamilya. Kay Jose, kay Santa Maria, si Jesus, pamilya, enot na nahiling ang pagkamuot sa laog kan pamilya. Hilingon niya to, pag mauli ang mga aki, ano ang hinahanap? Wi-Fi. Pag mauli ang mga aki, anong inot na hinahanap? Kakanon. Magayon, na kinukumusta ang lambang miyembro kan pamilya. Totoo, may handa, may regalo, may dekorasyon, alagad kung mayong paggalang, mayong respeto, mayong pagpapasalamat, mayong pagpapatawad. Ang Christmas, garo iyan, Christmas light na pundido. Yaon, alagad, madiklom.
Kaya sabi ni San Juan Bosco, day sapat na padangat mo ang taho. Kaipuhan, mamatean kan taho na padangat mo siya. Ano ang naako ko ngunit nakapaskuhan? Baka masabi ka mo, regalo, ampaw, kakanon, kadakol, alagad ang pinakamagawin na hapot, may namatean bang pagkamuot ang kaibahan ko? Lalong-lalo na ang kaibahan ko sa laogan pamilya. Mga tugang, ang pagkamuot, saro po siyang desisyon. Bako siyang emosyon na minaabot, dangan minahali. Siya, desisyon na pipilion niya to araw daw na ipamate sa gabos, lalong-lalo na sa laogan pamilya. Ang pagkamuot, iyo mismo ang pangaran kang mahal na Diyos. God is love. Kaya sa tuwing sasabihon niya to na mahal kita, I love you, padangat ka, ang sinasabi ka iyan, naway mamatean mo ang Diyos sa sakuya. Sa mga mag-agom na yaon digdi, sa mga pamilya na yaon digdi, sabihon nindo, I love you. Sige daw po, tayo masupog, I love you, padangat ka. Ano? Yan. Po sabihon ka iyan, naway mamatean mo ang pagkamuot kan Diyos sa sakuya. Masakit mamuot sa tao, lalo na duman sa makasuya, lalo na sa mga masakit kamutan. Alagad, tandaan ta na ang Diyos, iyo ang enot na nakulugan dahil sa kasaalan. Alagad padagos siyang ipinamate ang sa iyang pagkamuot sa satuya. Dahil siya nag-atras, kundi ipinadagos ang orihinal na plano na makaibahan kita. Alagad mga tugang, si Jesus nagduman sa langit. Dai na siya mabalik ulit sa paagi ning sarong umboy. Nagpromesa siya na siya mabalik liwat. Sa pagbalik niya, bako ng umboy, kundi mabalik siya na sarong hukom. Huhusgahan kita kan sa tuyang gabos na ginibo sa pagkamuot sa iya asin pagkamuot sa satuyang kapwa. Kaya ang challenge sa tuya, kita maging katawang tao. Manilaman man kita kan pagkamuot kang mahal na Diyos sa kinaban na ini. Bako lang sa tatramon, bako lang sa post sa social media na ipinapahayag ang pagkamuot, kundi sa gabos niya tong mga aksyon asin mga desisyon. Deta mahali ang tampuhan, alagad magpatawad. Deta mahali ang pagkukulang, alagad still magpatawad. Kung may pagkamuot, ipamati ini sa satuyang kapwa habang dai pahurian gabos. Si Santo Papa Leon, pig-alok kita na dapat bago magpasko, kaipuhan may napatawad kita sa tuyang kapwa. Before the holy night of Christmas, find one person with whom to make peace. Baka sa lauyang kang pamilya, sa katrabaho, sa komunidad, magtao kita ning kapatawadan, tanganig kita man, magkaigwanaman nin katuninungan. Ang Pasko, simplihon, ang Diyos nagpakumbaba, nanitaho, dahil sinatakot na mapasupog, tanganig kita maging banal. Ipinamati niya sa konkretong paagi ang pagkamuot, kaya kita man ipamati taman sa kapwa ang satuyang pagkamuot sa gabos na paagi. Enot na enot sa pagpangadji, asin sa konkretong paagi. Iyan ang tunay na liwanag na dai kaipuhan o dai kailanman madadaog kan kadikluman. Maabot ang panahon, hahalion na ang mga ilaw, ang mga dekorasyon, alagad padagos kita nagliliwanag, tayaon ang pagkamuot sa satuya. Emmanuel, Diyos na uya sa sato. Merry Christmas po sa Indogabos.
Matindog po ang gabos. Sa pagpahayag niya to kan pagtubod, sa tataramon na namundag kay Virgen Maria, mapos kita asin maluhod sa halipot na panahon. Gabos kita sabay-sabay, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria. Maluhod po ang gabos. Tindog tabi. Namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong. Huminilig sa magadan. Kanikatulong aldaw, nabuhay liwat, hali sa magadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin magadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, para pakinabang ng mga santos, sa pagpatawad pagpatawad ng mga ng kasalanan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa pagsirang kan liwanag, kan Pasko, kan pagkamundag sa kinaban, asin kan kamarawayan, kan kagurangnan, sa satuyang buhay, mamibi kita sa langit no na Ama, sa pagpapasalamat sa pagkamundag, kan sa iyang aki. An satuyang sabihon, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi. Tanganing an simbahan sa bilog na kinaban, mapano kan pagkamuot kan Diyos, asin magpahiling kan sa iyang padagos na presensya sa kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga tawong may marahay na buot na naghihigos sa pagtugdas nin katuninungan sa kinaban, bendisyonan sa saindang mga paghinguwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an satong mga pamilya, danay na sangkuban nin pangataman kan Diyos, asin ilikay sa anuman na kamunduan, asin katibaadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an kagayagayahan kaining Pasko, magpakusog sa mga dukha asin daing sukat, sa mga naghehelang asin maedad na, sa saindang mga kadifisilan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagtalikod na sa buhay, padagos na mag-ugma sa liwanag kan kahadean kan Diyos, sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, ipinahiling mo sa mo, an sa imong liwanag, pagkamuot asin kaugmahan sa Pasko kan pagkamundag. Warasan sa mo ang biyaya na maglakaw sa imong presensya, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia, ang pagdulot kan mga atang. Sina nagtungkol, ikaw
Tindog po. Magpamibi ka mga tugang, tanganing ansako, asin sa inyong mga atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kamawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, akuon mo ang dulot sa imo, sa solemnidad ngunya na aldaw, nahuli ka ini, ang pinakaurog na paghusay, kan sa muyang pagipag-ulian, nagbunga, asin ang kapanoan nin Diyos no na pagsamba, itinausa mo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasa indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, initas minasa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kan misteryo kan tataramon na nanilaman, ang bagong liwanag kan sa imong kamarawayan, nagtingraw sa mga mata kan sa mong isip, tanganing sa samong pagmidbid sa Diyos na nahihiling, sa pagkamuot, mabihag niya kami sa mga dai nahihiling. Kaya, kaiba kan mga angheles, asin arkangheles, kaiba kan mga tronos, asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Magluhod po. Kagurangnan, ikananggadaan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Taini an sa kuyang hawak na idudulot para sa indo.
Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man in kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagganigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, giramduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidtupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yaho
alon ang ngaran mo. Magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, itsirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-alaw, itao mo sa muya nonya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin pare kami ang narahasa subok, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkabronyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay namapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Pasko na, bawal ang maalsom ang muka, kaya mag-smile. Magpatinraohan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Spectator
Mga tugang, uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban. Paladan kita mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Amen. Mag-ugma kita sa kagurangan, sa tuong patutubos na muna sa kinapan. Unianan tunay na katuninongan, uminili sa to gabos, ale sa kalangitan. Naglalakaw sa itlong inilaban, Unya nakahiling kan liwanag kagtubos, Unya napaparabuhay ng kadilungan, Nabanaag na sa gapos ang ilaw.
Sa tuyang pagkatao inako, tanganin ang pagka-Diyos kitao, ang tatarahamon na nilaman, hawak niya sa to pinakakan. Sa tuyang mga kasalang inako, tanganin ang katalingkasan itao, ang pagkamuot na nilaman, dugo niya kita ilugasan. Sa tuyang kanuyahan inako, tanganin ang kamurawayan itao, ang akikan amak na nilaman, ang nabukan Diyos na singkatawahan. Sa pagkamundag, binago niya, buhay na daan. Sa pagtiros, pinara niya, mga kasalan. Naliling kang gabos, napurot kang kinaan, ang pagligtas kan Diyos na kaburangan. Matindog na po. Mamibi kita, O Diyos na may rakon, siring naan para ligtas kan kinaban, na namundag ngunyan, iyo ang ginikanan kan Diyos no na pagkamundag niya mo. Warasan, nasa siring manapaagi, siya mismo ang maging kagtao kan buhay na daing kagadanan. Siya na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mato ka po ang gabos para sa mga nagkapirang anunsyo. Igwa po kita nin pagpahadok ang Ninyo Jesus pakatapos kan misa. Magkakaigwa po kita ng second collection para sa Holy Land, Terra Sancta, imbis na maghulog ni limos sa atyan sa paghadok sa Ninyo Jesus. Ini po isasend sa Holy Land para sa mga nagkapirang purpose, maintenance kang holy places, support for living stones, social and humanitarian aid, as in educational project. Duman po iyan sa Holy Land. Kung sa inabuhay, nagsakit, asin, nagadan si Jesus. Ikadua, sa panahon po ng Kapaskuhan, ang Ninyo Jesus malibot po sa mga harong sa kada barangay. Ini po panginginotan kan mga sakristan, Eucharistic ministers, as in members kang lectors ministry. Sa tuya pong akuon si Jesus sa tuyang mga harong, ang limos po na iaabot nindo, gagamiton po iyan sa Children's Festival sa maabot na January 17. Sa December 29 po, Lunes, iyo ang Christmas party kan mga padi sa Naga. Kaya sa aldaw na iyan, December 29, Lunes, ang misa pagkaaga sana. Mayo po nin misa ka iyan pagkahapon, igdi sa simbahan. Sa December 28, Domingo, iyo ang pagtatapos kan taon kan Jubileo. Ini po gigibuhon sa Naga Cathedral sa paagi kang seremonya kan pagsara kan pintuan.
Iniman po ang sinyal na nagtatapos na ang pakikinabang nyato kan indulhensya dulot kan pagbisita sa mga designadong simbahan. Arog po kasatuyang simbahan. Asin panghuri sa December 27, iyo po ang first canvassing kang Search for Little Niño 2026. Sabado po iyan, December 27, sa Parish Hall sa oras na 2:00 nin hapon. Matindog na po ang gabos. Inaalok na ang ka-birthday ni Jesus. Mga birthday celebrants, mag-idi po kamo sa inutan para sa pagbindisyon. Birthday celebrants, idugo po ang sa inong payo. Diyos Ama, kaglalang kan gabos na oya sa kinaban, hinanyoga ang samuyang mga pamiibi, asin pamiibi kaining sa imong mga surugoon, nangunya nagpapasalamat sa regalo nin buhay. Sangkuban mo sindakan sa imong presensya, asin grasya, tanganing padago sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bindisyonan mo sinda, pabanalon, asin irayo sa gabos sa tentasyon, kahilangan asin anuman na katibaadan. Tanganing danay sinda makapaglingkod sa imo, inihinahagad mi huli kay Kristo, na sa mong kaguranan. Amen. Amen. Sa pag-awit po ng happy birthday, iyo man ang pag-awit niya to kay Jesus bilang sa tuyang Diyos na nanitaw. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sa liwat, ang pagsabi ng padangat taka, I love you, iyo ang pagpamati man kan pagkamuot ni Jesus sa satuyang kapwa. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bindisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Merry Christmas po sa Indogabos. Ipinanukap ng Diyos kiyata na si Eva at para tubos na nakasala at tuwa. Hinarumay sa hula kan mga propeta. Ipinakita muli kan Espiritu ng Dakitin ay Maria. Ipagkutyaw misteryo kan Pasko. Aking bugtong kan Diyos na nitahawo. Isinubo sa to na matisumaro. Tanganin sa Diyos kita magkasararo. Nasa sihiling arayong pagkakera, ang kinapan, namutan ng Diyos, itinaos sa to si Kristo ang paraligtas, ang hinanak na Mesiyas. Ipaglukyaw misteryo kan Pasko. Misteryo kan Pasko. Pagkutong kan Diyos na nitahawo. Isinubo sa to na makisumaro. Tanganin sa Diyos kita magkasaro.